Belai hambai koktwma thumnairokno. Prothome dhonnobad. Tini Pecharthal 59 assembly o je Nalkata ADC village elaka o chini Debobroto, takhuk Debobroto Chakma bini netritwe e jaga o tini 29 family ni 91 voters Maharaj ni thansa no hamjagwi oro sompurno Chakma voter, oro Chakma no, Chakma jonobosoti no oro Chakma voter Maharaj ni thansa no hamjagwi tini Tipra Motha o joining khlaikha. Ebong e jaga o tongo chini Pecharthal ni block president Biman Chakma, tai tongo oro block secretary, tai ani colleague Sadon Chakma, YTF ni Central Committee ni Vice President, tai kwbangma neta, netritwo tongo, ani logi phaijak, chini Unakoti ni YTF ni District President bo tongo, Zonal Chairman bo tongo, tai oro TWF, is Pecharthal ni TWF committee rok bo tongo, borok bo chwng jotono thansa khlai borokno chini takhuk Debobroto Chakmani netritwe je 29 voter, family ni 91 voter phainaino chwng jotono pal khlai lamsokha. Borokno chwng thwiyasak chini logi tonnai, chwng nai thangnai, chwng bai baksano borokno tonnai hinwi chwng borokno kha kaham yapharwi bamsokha. Hambai.